Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ana wa qurrati a'yunina. Wa man tawassalna ila rabbina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. Yang saya hormati, yang saya muliakan Tuan Pengerusi Surau Kementerian Kerja Raya, tuan-tuan imam segenap AJK pengurusan surau, hadirin hadirat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua dalam keadaan yang sihat sejahtera dan juga dalam lindungannya Allah Subhanahu wa taala dari segala bentuk musibah dan juga wabak yang sedang melanda, dan juga mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baik di dunia maupun di akhirat nanti insya-Allah. Alhamdulillah, pada petang hari ini kita dapat berjumpa dalam majlis ta'lim yang penuh dengan manfaat dan keberkatan ini. Insya-Allah, ya, mudah-mudahan kita yang berada di dalam majlis ini ya mendapat keberkatan sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza ata alayya yaumun," ketika datang ke atasku satu hari, la azdadu fihi ilman, yang mana di dalamnya tidak bertambah satu ilmu, yuqarribuni ila Allah azza wa jalla, yang dapat mendekatkan diriku kepada Allah azza wa jalla, fala burika li fi tulu'i syamsi dzalikal yaum, maka tidak diberkati bagiku pada hari tersebut. Ya, mudah-mudahan kita yang hadir ini mendapat keberkatan, kerana keberkatan itu sangat penting dalam kehidupan kita untuk menutupi segala kekurangan-kekurangan ya amal baik yang kita lakukan. Ya, mudah-mudahan menjadi bekalan kita besok di akhirat. Insya-Allah pada petang hari ini saya akan membacakan hadis-hadis ya pesan-pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kepada umatnya, terutama kita yang berada di akhir zaman ini insya-Allah. Sebelum kita meneruskan pengajian kita, mari kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan pengajian kita pada petang hari ini kita semua mendapat manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Liridhallahi ta'ala wa khususan ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. وخصوصا إلى حضرة مؤلف هذا الكتاب الشيخ أحمد فهمي زمزم البنجاري، وإلى حضرة آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وأولادنا وأهلنا ومشايخنا ومعلمينا وطلابنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات شيء لله لهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره ونفحاته في الدين والدارين آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Pesan Nabi kepada umatnya
ya, terutama kita yang berada di akhir zaman ini, berkaitan dengan takwa dan perpaduan, ya, antara umat Islam adalah merupakan asas keselamatan kehidupan kita pada akhir zaman. An Abi Najih Al-Irbad bin Sariyah radhiyallahu anhu qala wa'azana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajilat minha al-qulubu wa zarifat minha al-uyun. Faqulna ya Rasulullah ka'annaha mau'izata muwaddin fa'awsina. Qala sallallahu alaihi wasallam usikum bitaqwallahi azza wa jalla wa sam'i wa ta'ati wa inna ta'ammara alaikum abdun fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira fa alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin addu 'alaiha bin nawajid wa iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla bid'atin dhalalatun rawahu Abu Dawud wa Tirmizi wa qala haditsun hasanun sahihun. Maksudnya hadis ini diriwayatkan daripada sahabat Abu Najih Irbad bin Sariyah radhiyallahu anhu. Beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memberikan nasihat kepada kami akan satu nasihat yang menggetarkan hati dan menitiskan air mata kami ketika mendengarkannya. Lalu kami berkata, ya Rasulullah, seolah-olah ini adalah nasihat yang terakhir bagi kami, maka berikanlah pesanan atau wasiat kepada kami. Lalu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku menasihatkanmu, ya, aku menasihati kalian semua, atau aku mewasiatkan kalian semua, alhamdulillah, supaya sentiasa bertakwa kepada Allah dan mendengar serta taat kepada pemimpin-pemimpin kalian. Sekalipun yang memimpin kalian itu hanyalah seorang hamba. Sesungguhnya barang siapa yang panjang umurnya daripada kalangan kalian semua, pasti dia akan melihat perselisihan yang banyak. Maka hendaklah kamu semua berpegang teguh kepada sunnahku dan sunnah para khulafa'ur rasyidin al-mahdiyyin, yaitu khalifah-khalifah yang mengetahui tentang kebenaran dan dapat hidayah ke jalan yang benar. Dan gigitlah sunnah-sunnah itu dengan geraham dan jauhilah perkara-perkara baharu, yaitu bid'ah yang diada-adakan. Kerana sesungguhnya tiap-tiap perkara bid'ah itu adalah sesat. Riwayat Imam Abu Dawud dan Imam At-Tirmizi. Hadis ini hadis hasan dan sahih. Jadi hadis ini mengandungi pesanan-pesanan yang sangat berharga daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, untuk umatnya, terutama bagi mereka, ya, kita ini yang berhadapan dengan zaman yang penuh dengan kekacauan, ya, zaman yang penuh kefasikan, zaman yang penuh dengan kemaksiatan, ya, dan juga zaman yang penuh dengan perselisihan, ya. Asyik-asyik nak debat, asyik-asyik nak bertengkar, padahal masalahnya masalah yang sepele, ya, masalah yang bukan masalah berat sebenarnya. Yaitu seperti zaman yang sedang kita lalui sekarang, ya. Nah, ini kita dah nampak, ya. Ini pesan Nabi 1400 lebih tahun dulu, ya. Beliau sudah dikhabarkan oleh Allah demikian, jadi itu pesannya. Dari dulu sudah dipesankan, ya. Jadi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka sebab itu siapa yang mahu selamat, ya, hidup di akhir zaman ini, maka hendaklah dia mengikuti segala ajaran yang telah dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti yang disebutkan dalam hadis ini. Jadi dalam hadis ini, ya, kita dapat beberapa poin pesanan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dapat kita buat pegangan, ya, di akhir zaman ini supaya kita hidupnya selamat. Ya, selamat di dunia, nanti di akhirat pun akan selamat. Jadi poin yang pertama apa? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam pesannya, usikum bitaqwallah. Ya. Aku wasiatkan kalian semua dengan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hendaklah kita semua ini sentiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala
dalam segala keadaan. Ini poinnya ini. Ya, bertakwa kepada Allah dalam semua keadaan. Ya. Dengan menjunjung tinggi segala perintah-perintahnya dan menjauhi segala larangan-larangannya. Ini yang pertama pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi siapa yang bertakwa di mana jua ataupun dalam keadaan apa jua keadaan, ya, insya-Allah ya dia akan selamat di dunia ini terutama di akhir zaman. Ya, maksudnya kalau bertakwa bukan hanya di masjid, ya, kita kat masjid, kat surau, tutup aurat dengan sebenar, ya, kerana memang nak ibadah. Ya, bukan saja di sini, tetapi di luar sana juga sama, hendaklah kita bertakwa kepada Allah dengan cara menjunjung tinggi segala perintah-perintah Allah dan juga menjauhi segala larangan-larangannya. Walaupun tidak di dalam tempat-tempat ibadah sekalipun, kita berada di tempat, ya, pelancongan, kita melancong misalnya tempat rekreasi, ya, tempat peristirahatan dan sebagainya, tetap kita menjunjung tinggi perintah Allah dengan melaksanakan perintah-perintahnya dan juga menjauhi segala larangan-larangannya. Daripada sekecil-kecil perintah sampailah sebesar-besar perintah kita laksanakan. Begitu juga dari sekecil-kecil larangan sampailah sebesar-besar larangan kita jauhkan. Ya, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Itu pesan Allah Subhanahu wa taala. Jadi, ya, walaupun perkara itu sekecil-kecil perkara, tetap Allah akan perlihatkan barang siapa yang melakukan kebaikan sebesar zarah sekalipun. Ya, kalau menurut ilmu sains, zarah itu perkara yang tak boleh kita nampak dengan mata kasar. Ya, kena pakai mikroskop. Kalau menurut dalam agama, zarah itu sebesar semut yang kecil itu, semut hitam kecil itu, itulah besar zarah. Ya, walaupun sebesar zarah kita melakukan kebaikan, maka ia akan dilihatkan juga besok oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, Allah akan perlihatkan. Makanya ya perintah Allah sekecil-kecil pun akan akan dipertanggungjawabkan. Begitu juga, ya, siapa yang melakukan keburukan sebesar zarah sekalipun, ya, maka Allah akan perlihatkan juga. Jadi sekecil-kecil larangan Allah juga Allah akan mempertanggungjawabkan, ya, kepada kita. Ini. Makanya junjung tinggi perintah Allah dan juga, ya, menjauhi larangan-larangan Allah. Lah bagaimana kita nak timbulkan, ya, perasaan takwa itu dalam diri kita? Ya, yang pertama sekali sebenarnya yang perlu kita adakan dalam diri kita, ya, untuk kita beragama dalam agama Islam ini adalah mengenal Allah. Awaluddin, ya, pertama dalam agama adalah ma'rifatullah, mengenal Allah. Kalau kita sudah kenal siapa Allah, sudah pasti kita akan bertakwa kepada Allah. Mana mungkin kalau kita tak kenal, ya, kepada Allah, kita akan menjadi hamba Allah yang takwa? Tak mungkin. Ya, sebab takwa itu sendiri maknanya takut, ya, takut kepada Allah. Kalau kita tak kenal Allah, makanya ya kita lihat di luar sana, ya, ataupun di dalam sinilah mungkin, termasuk kita semua, ya, kerana kita tak kenal Allah, semua perkara kita buat, entah itu baik, entah itu buruk, kita buat juga. Ya, sebab kita tak kenal Allah. Ya, kita lihat anak-anak muda sekarang, ya, yang tua pun ada sembahyang, ya, ditinggalkan tanpa ada rasa takut, tanpa ada rasa bersalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, macam biasa melakukan maksiat seperti biasa, tak ada rasa bersalah, tak ada rasa malu-malu lagi sekarang, malah diwar-warkan di media sosial dan sebagainya. Ya, ini masya-Allah. Sebab apa? Mereka tak kenal siapa Tuhannya. Makanya pertama sekali yang perlu kita ada dalam diri kita adalah kenal kepada Tuhan kita, ya, termasuklah kepada anak-anak kita, pendidikan awal kepada anak kita perlu kita berikan ilmu untuk mengenal siapa Allah. Kerana di dalam kitab Risalatut Tauhid, ya, karangan Al-Imam Ibrahim Al-Bajuri rahimahullah taala, beliau telah mengatakan, ya, yajibu ala kulli mukallafin, wajib hukumnya ke atas setiap orang-orang mukallaf. Siapa orang mukallaf? Ya, orang mukallaf ini kalau sudah menepati 3 syaratnya, berarti dia sudah mukallaf, wajib hukumnya. Ya, orang mukallaf ni adalah orang yang sudah terkena hukum.
Maksudnya kalau dia melakukan kebaikan dapat pahala. Kalau dia melakukan larangan Allah atau meninggalkan perintah Allah, dia dapat dosa. Itu mukallaf. Apa syarat dia? Yang pertama Islam. Ya, kalau bukan Islam dia tak terkena hukum seperti orang Islam. Ya, ini. Jadi kalau orang Islam tidak sembahyang, tidak dapat hukum berdosa kerana meninggalkan sembahyang. Tetapi hidupnya penuh dengan dosa sebab kafir, syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, hidupnya berdosa setiap saat. Ini orang kafir. Ya, kecuali kalau dia sudah bersyahadah, masuk Islam, makanya bersih, suci, bagaikan bayi yang baru dilahirkan. Ini bagi orang Islam yang baru masuk, ya, orang-orang kafir yang baru masuk Islam, ya, jadi fitrah kembali, suci seperti bayi yang baru melahirkan. Ini kalau tidak, ya dosa terus selamanya berdosa walaupun tidak sembahyang, dia tidak kena dosa kerana meninggalkan sembahyang. Beza dengan kita yang Islam, kalau meninggalkan solat kita dapat dosa besar meninggalkan solat. Ya, yang kedua apa? Berakal. Jadi ya, orang yang sudah berakal, Islam berakal, dia nanti apa namanya sudah dihukumi. Ya, beza dengan orang gila, orang yang sudah nyanyuk. Ya, misalnya nenek kita atau siapa yang sudah tua, dia nyanyuk. Ini nanti sudah tidak ada kewajiban. Walaupun dia tak solat, sudah tidak ada dosa baginya. Ya, warisnya ya tak perlu nak mengqada kan. Baik puasa ke solatnya, ya selagi dia nyanyuk tak wajib kita bayarkan sebab dah tak berakal seperti orang gila. Ya. Ini. Mabuk, orang yang mabuk, ya. Dia jadi tidak ada kewajiban untuk solat sebab hilang akal. Tetapi dia berdosa sebab dia meninggalkan solat. Ya, orang Islam yang mabuk, dia tidak wajib solat sebab dia hilang akal, tapi dia berdosa kerana meninggalkan solat. Kan? Dia dah tahu mabuk itu tak boleh dalam Islam. Ya, haram, tapi dia mabuk juga. Ya, dia dapat dosa mabuk, dosa meninggalkan solat. Ini, ya. Tapi dia dah tak wajib solat sebab dia hilang akal. Ya, tapi dapat dosa. Beza dengan orang gila. Orang gila meninggalkan solat, dia tidak berdosa. Ya, sebab memang tak berakal. Ini. Yang ketiga apa? Balik. Ya, sudah balik. Jadi perlu kita tahu, ya, usia balik minimum adalah 9 tahun. Kalau menurut Imam Syafi'i bagi seorang perempuan, ya, kanak-kanak perempuan kalau sudah keluar darah pada usia 8 tahun, 11 bulan, 24 hari lebih sedikit, maksudnya lebih 1 minit, 2 minit keluar darah, itu darah haid, bukan darah istihadah. Ya, kalau yang selama ini kita tahu umumnya 9 tahun. Ya, 9 tahun Hijriyah bukan Masehi. Ya, bukan hitungan masih, makanya kalau kita ada anak perempuan, ya, kena tahu tanggal lahirnya menurut hijrah. Supaya nanti, ya, ketika dia keluar darah haid, kita tahu, ya, apakah sudah usia 8 tahun, 11 bulan, 24 hari, lebih sikit waktunya. Ini kita berhenti dulu untuk azan zuhur. Terus apa? Terus saja. Terus ya. Jadi begitu ya. Kalau umumnya 9 tahun. Ya, 9 tahun bagi perempuan. Bagi laki pun sama. Kalau dah usia 9 tahun, ya, malamnya bermimpi enak, pagi-paginya tengok kainnya basah. Ya, basah bukan sebab kencing, tapi keluar air mani, sudah dihitung balik. Ya. Maksimum umur 15 tahun. Ya, kalau misalnya ada yang tanya, Ustaz, sampai sekarang saya tak haid, Ustaz. Umur saya dah 30 tahun. Ya. Apakah belum balik? Ya, sudah dikira balik. Ya, tetap maksimum 15 tahun, laki ke perempuan. Keluar ke tak keluar, dihukumi sudah balik. Jangan nanti mengaku, aku belum balik. Ya, yang laki pun sama. Ya, tetap. Apanya? 15 tahun sudah. Ya. Keluar tak keluar, itu balik. Ya. Itu menurut kalender Hijriah, ya, bukan Masehi. Biasanya perbezaan Hijrah dan Masehi setahun itu 10 hari. Ya, kalau Hijrah itu kurang 10 hari daripada Masehi biasanya. Jadi makanya kalau kita sekarang, kalau umur saya
Masihi 45, ya, hijrah saya dah 47 sebenarnya. Kan beza. Ya, sebab harinya tak sama. Jadi kalau sudah 3 perkara tadi mencukupi, dia dah dinamakan mukallaf. Jadi sudah terkena hukum dosa kalau meninggalkan perintah Allah. Jadi kata Imam Ibrahim Al-Bajuri tadi, hukumnya wajib. Ya, wajib. Wajib ni tidak boleh tidak. Mesti lakukan. Apa dia? Ayya'rifa ma yajibu fi haqqi ta'ala. Ya, agar mengetahui apa yang wajib bagi haknya Allah Ta'ala. Wa ma yastahilu, dan apa yang mustahil bagi Allah. Wa ma yajuzu, dan apa yang boleh bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini hukumnya wajib. Jadi bagaimana kita nak tahu haknya Allah yang wajib, haknya Allah yang mustahil, haknya Allah yang boleh, ya, jawaz, ya, dengan belajar ilmu tauhid. Di situ sudah, ya, ilmu untuk mengenal Allah itu adalah ilmu tauhid. Jadi kalau kita sudah kenal siapa Allah, kita tahu siapa Allah, insya-Allah kita akan jadi hamba Allah yang takwa. Kerana apa? Ya, kita misalnya ingin melakukan maksiat sekalipun, ya, kalau kita sudah kenal siapa Allah, kita tak berani buat maksiat. Ya, kita sudah ada peluang misalnya, ya, pergi dating dengan makwanya, pergi taman, ya, tak ada orang, sepi misalnya, tempat refreshing, kan, tak ada orang, tak ada apa, ini ada peluang depan mata, kan. Tiba-tiba dia ingat pada Allah, akhirnya dia tak buat, dia malah pergi, tinggalkan makwanya sendiri-sendiri, biarkan. Sebab apa? Dia tahu Allah itu maha ilmun, Allah itu maha basar, Allah itu maha kudrah, Allah itu maha iradah. Dia tahu, dah kenal. Allah itu maha mengetahui, Allah itu maha melihat, Allah itu maha berkuasa, Allah itu maha berkehendak. Bayangkan. Tiba-tibalah kalau kita buat juga, kita dah tahu Allah itu punya sifat itu. Allah maha melihat. Allah tahu apa yang kita lihat. Walaupun di tempat yang sepi, tempat yang tertutup, tak ada orang sekalipun, Allah maha mengetahui, maha melihat. Kita buat jugalah misalnya. Tiba-tiba, ya, Allah berkehendak terjadi sesuatu pada kita. Ya, ni misalnya air terjun misalnya, tiba-tiba ada ular besar, ya, ngap dua-dua, mati kena telan. Ni bayangkan, hanya ketahuan, dia ni dibelah perutnya, nampak ada 2 sejoli mati kena telan. Malu tak agak-agak? Ya, kalau melakukan zina misalnya, ya, kalau dia dah tahu Allah tu maha berkehendak, maha berkuasa, buat juga, tiba-tiba tak boleh cabut. Kan? Dah masuk tak boleh cabut. Agak-agak macam manalah perasaan. Ni kan? Makanya orang yang sudah kenal siapa Allah, dia tak akan buat perkara-perkara yang tak baik. Dah tahu rasuah itu haram, judi itu haram, ya, dia tak akan terima sebab dia sudah kenal Allah. Makanya perasaan takwa itu timbul dalam hati mereka. Ya, makanya anak-anak yang kita tak dedahkan, tak ajar dengan, ya, mengenal Allah ini, mereka begitulah hidupnya. Ya, mensia-siakan waktu tanpa ada manfaatnya. Ya, meninggalkan solat tanpa ada rasa bersalah. Ya, derhaka kepada mak bapak. Ini sebab dia tak kenal siapa Allah. Makanya dari ketakwaan itulah nanti, ya, akan wujudnya ketaatan. Makanya ketaatan itu tidak akan muncul dalam diri setiap orang kalau dalam diri orang itu tak ada takwa. Ya, bagaimana nak taat, dia tak kenal Allah, ya, tinggalkan sembahyang biasa-biasa je, tak ada rasa bersalah, betul tak? Beza dengan orang yang sudah istiqomah melaksanakan perintah Allah. Tertinggal satu je misalnya, ya, misalnya tak bangun subuh, ya, terlepas, ya Allah, rasa bersalahnya itu luar biasa, betul tak? Ya, rasa hati itu tak tenang. Ini, ya, makanya orang yang sudah kenal Allah tu berbeza dengan orang yang tak kenal Allah. Makanya pesan Nabi SAW, ya, yang pertama takwa. Dengan takwa itulah kita akan selamat. Ya, Allah juga banyak sebutkan di dalam Al-Quran tentang takwa yang selalu kita dengar dalam khutbah Jumaat, ya. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu, ya, dengan sebenar-benar takwa. Wala tamutunna, dan janganlah kamu mati. Oleh kerana ayatnya, lafaznya itu ada nun taukid, nun yang ada sabdu itu diperkukuhkan.
Ya, larangannya itu diperkuatkan. Janganlah kau mati. Beza dengan yang tak ada. Misalnya la tamutu, ya, jangan kau mati, itu je. Tapi kalau la tamutunna, janganlah kau mati. Maksudnya betul-betul ditegaskan jangan mati. Illa wa antum muslimun, kecuali kalian semua kamu dalam keadaan Islam. Baru selamat. Ini ya selamat. Allah dah jelaskan dalam Al-Quran. Begitu juga Allah sudah bagi petua sebenarnya kepada kita. Ya, kalau kita banyak masalah, ya, baik itu masalah pribadi, keluarga, kewangan, masalah ke office, masalah dengan jiran dan sebagainya, yang penting masalah dalam kehidupan lah. Allah dah pesan dalam Al-Quran, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Dan barang siapa yang bertakwa dengan sebenar-benar takwa, kata Allah, ya, barang siapa yang bertakwa dengan sebenar takwa kepada Allah, ya ja'allahu, maka dia akan jadikan baginya makhraja, jalan keluar dari semua masalah, ya, baik di dunia maupun di akhirat. Ini Allah dah pesan. Ada masalah kewangan, takwalah, kembali kepada Allah. Ya, tinggalkan maksiat, laksanakan perintah Allah. Ini. Ya, kalau dulu sebelum ini kita bermaksiat, ya senangnya meninggalkan perintah Allah. Ubah, ya, berubah, taubat, ya. Laksanakan perintah-perintah Allah. Ya, tinggalkan larangan Allah. Ya, itu pesan Allah. Kalau nak selesai masalah, begitu caranya. Lah Ustaz, banyak orang tak sembahyang tapi rezekinya melimpah ruah. Jangan pandang situ. Kadang-kadang orang yang seperti itu sebenarnya mereka sedang diazab oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi diazab dengan nikmat. Ya, dia merasa itu kenikmatan yang Allah berikan. Rupanya bukan. Rupanya azab sebenarnya. Ya, wah, dia merasa aku tak pernah sembahyang, Allah bagi rezeki. Akhirnya dibiarkan Allah, Allah bagi. Matinya neraka terus. Ya, belum masuk neraka lagi, kat kubur sudah dihentam sama dua malaikat. Ya, jangan main-main. Namanya istidraj. Kalaupun kita ibadah banyak, ya, tapi hidupnya susah, tapi tenang hatinya, betul tak? Ya, orang yang bertakwa ni hatinya tenang. Malah apa, Allah sambung lagi. Ya, dah bertakwa, dah bagi jalan keluar. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan Allah akan berikan rezeki kepadanya dari arah yang tidak disangka-sangka. Ini orang yang bertakwa. Makanya kalau kita tengok orang-orang yang betul-betul jaga perintah Allah, ya, jaga larangan-larangannya, tak dilakukan, dijauhkan, ya, hidupnya tenang, ya, tentram hidupnya. Walaupun rezekinya sikit, gajinya kecil misalnya, tapi hidupnya tentram. Kadang-kadang gajinya besar tapi hidupnya kurang. Ya, tak tentram. Rasa, ya, seperti dikejar-kejar oleh seseorang, ya. Ya memanglah dikejar hutang, ya. Dikejar apa lagi, betul ya? LSDN kejar, betul. Jadi tak tenang. Kalau orang yang walaupun sedikit tapi dia betul-betul takwa, tenang. Dan jangan khawatir, Allah akan berikan dia rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Walaupun gajinya sekian, ya, sedikit, tapi mungkin Allah berikan rezeki yang lain, seperti kesihatan, ya, seperti anak yang soleh, solehah, ya, seperti anak-anak yang pandai-pandai. Dia kerjanya jadi cleaner misalnya, tapi dia orang yang betul-betul jaga ketakwaan. Anaknya jadi orang-orang hebat, ya, doktor, ada banyak, ya. Ini, Masya Allah. Jangan kita anggap rezeki itu harta, ya, duit, bukan, ya, semuanya, ya, yang berupa kenikmatan. Nikmatnya lezat atau tidak, itu, ya. Kalau kita dapat nikmat lezat, itu nikmat yang betul-betul berkah daripada Allah. Tapi kalau kita dapat kenikmatan tapi rasanya kurang, tak lezat, tak nikmat, itu dipertanyakan, kena cek dulu, ya. Ini takwa. Jadi jangan khawatir, masalah rezeki itu bagi orang yang bertakwa Allah mudahkan. Banyak kita tengok para alim ulama, ya, hidupnya mereka pasrahkan kehidupan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, mereka tak ada waktu bekerja seperti kita 8 jam satu hari satu malam. Betul tak? Kalau kita fikirkan, ya, gaji dari mana dia? Ya, rezeki dari mana? Dia tak bekerja. Dari pagi sampai malam mengajar, mengajar, mengajar. Ya, itu pun tak minta upah. Betul tak? Ya. Ya, tak, bukan bagi tarif, ya. Bagi 1 jam sekian-sekian, tak ada, tak pernah datang. Minta datang mengajar, datang.
Bagi tak bagi nombor 2. Ya, kalau bagi rezeki, kalau tak bagi diam aja. Ini ya para ulama. Dia khidmah sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi tengok hidupnya. Ya, ada tak susah agak-agak. Ya, contohlah ya, kita ambil contoh Syekh Nuruddin Al-Banjari. Ya, kalau kita tengok Facebook dia dari pagi, nanti dah habis satu halaqah misalnya, sambung lagi. Dia sambung langsung semua live. Bayangkan mengajar saja. Ya, isterinya berapa? 3 rasanya. Kan? Kalau kita yang gaji besar pun isterinya 1 juga, tak mampu nak 2. Dia tak bekerja, bayangkan. Isterinya lebih dari 1. Ya, tempatnya tu pondoknya banyak. Di Janda Baik, kemudian di Bogor sana, ya. Kemudian di Banjarmasin. Bayangkan. Kita tengok di Janda Baik, ya, pondoknya bagaimana? Ya Allah, ya. Kalah sekolah-sekolah kerajaan. Ya, tempatnya itu indah, bagus, bangunannya cantik, fasilitinya ya hebatlah ya fasilitinya. Masya Allah. Ini ya. Dari mana? Dari Allah Subhanahu wa taala bagi orang yang bertakwa. Makanya Allah telah pernah berfirman kepada dunia. Tapi bukan dalam ayat Al-Quran ya. Ini insya-Allah hadis kudusi. Ya, kalau saya hadis kudusi sebab saya ambil daripada kitab tafsir Hasyiatus Sawi. Ya, di situ Allah berfirman kepada dunia, ya dunia, wahai dunia, man khodami, barang siapa yang melayanku. Ya, masuk melayanku itu patuh dengan aku. Ya, perintah Allah kita laksanakan, kemudian larangan Allah kita jauhkan. Ya, seperti kita melayan majikan kita, bos kita, kita layan dia. Ya, semua kerja yang dia arahkan kita buat, makna kita melayan dia kan. Begitu juga dengan Allah. Ya, kita melayani Allah. Makanya Allah bagi tahu siapa yang melayaniku fahdumihi, maka engkau layanilah dia. Allah perintahkan dunia untuk melayan orang tadi. Jadi orang-orang seperti inilah ya, dunia yang datang kepada mereka, bukan mereka yang mengejar dunia. Ini ya, seperti para ulama tadi lah. Ya, mereka hanya melayan Allah 24 jam tu, ya, kurang lebih lah 24 jam tu. Habis untuk ibadah, mengajar, ibadah, mengajar. Tak ada waktu untuk bekerja seperti kita. Ini. Kemudian Allah berkata lagi, waman khodamaki, dan barang siapa yang melayanimu dunia. Ini. Jadi Allah menggunakan domir ya, kata ganti ki. Kalau ki ini, ya, waman khodamaki, ki ini untuk perempuan. Kerana apa Allah samakan dunia dengan perempuan? Ya, kalau kita tengok perempuan penuh dengan daya tarikan, betul tak? Menawan, ya, mempersona, cantik, indah, betul tak? Perempuan. Dunia pun sama. Ya, dunia ini penuh dengan pesona, dengan keindahan, ya, cantik, pemandangan, ya, banyak tipu daya juga. Sama juga perempuan, ya. Perlu diingat tu. Ya, perempuan ni penuh dengan tipu daya, betul tak? Cuba balik rumah, hilangkan makeupnya. Bolong-bolong lubang-lubang mukanya. Ya, waktu kat office tebal bedak dia, betul tak? Tak adalah main. Ya. Kan? Contoh waktu dalam atas pelamin kan, wajahnya tu licinnya, ya Allah. Tanpa cacat cela, cantik. Dah masuk bilik, hilangkan makeup semua. Nampak aslinya. Betul tak? Begitulah ya. Jadi Allah samakan dunia dengan perempuan. Panggilnya ki. Jadi barang siapa yang melayani dunia, fastakhdimihi, kata Allah. Maka engkau carilah pelayanan orang itu untuk dirimu. Jadi orang tadilah yang melayan dunia, yang mencari dunia. Ya, yang mencari dia, mengejar dunia. Dunia lari, malah apa? Dia kejar, dunia lari. Ya, tak. Malah dikejar tak dapat, dikejar tak dapat. Begitulah. Ya, makanya kita niatkan, ya, ketika kita bekerja ni, niatkan mencari redha Allah, ya. Kita kerja ni kerana taat pada perintah Allah, ya. Kerana kerja itu termasuk ibadah, ya, ibadah taat kepada Allah, ya. Kerana dengan bekerja itulah wasilah kita untuk membiayai kehidupan diri kita dan keluarga kita. Itu kan kewajiban. Ya, jadi niatkan untuk ibadah, bukan diniatkan untuk mencari kesenangan, kekayaan, bukan. Ya, ini. Makanya takwa kepada Allah itu poin yang pertama dari pesan Nabi SAW. Kemudian poin yang kedua, mematuhi arahan pihak yang
menguruskan hal-hal yang berkaitan dengan kaum muslimin. Walaupun, alhamdulillah, seandainya mereka terdiri daripada golongan hamba, selama mereka berpegang teguh dengan Al-Quran dan sunnah Nabi SAW dan sunnah-sunnah para khulafaur rasyidin. Ya, khulafaur rasyidin, kerana patuh kepada pemerintah yang mempunyai sifat-sifat seperti ini, bererti patuh kepada Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Ini, ya, maksudnya patuh kepada pemimpin sebagaimana Nabi sabdakan tadi, was-sam'i wa ta'ah, ya, was-sam'i wa ta'ah wa inna ta'ammaru 'alaikum 'abdun. Ya, walaupun yang memimpin kalian semua itu dari kalangan hamba sekalipun, ya, tetap patuh, taat, ya, dengan perintah mereka. Selagi mereka masih menguruskan hal ehwal hak orang Islam, ya, wajib kita taat setia. Tak boleh kita menentangnya, tak boleh kita mendemonya, tak boleh kita memberontak untuk menjatuhkannya, tak boleh. Ya, hukumnya haram kalau kita melihat pemimpin kita masih berpegang dengan Al-Quran dan hadis serta sunnahnya para khulafaur rasyidin. Itu saja. Ini yang perlu kita buat, ya. Kita tak boleh sikit-sikit walaupun pendapat mereka tak bersama, tak sama dengan pendapat kita, akhirnya kita ingin menjatuhkan, itu hukumnya haram, ya. Ini tak boleh, tetap tak boleh. Selagi mereka masih menguruskan, ya, hal ehwal masalah orang Islam. Ini, ya, masih dibenarkan pergi masjid, masih dibenarkan pergi surau, ya, masih boleh melaksanakan majlis-majlis pengajian, ya, selagi itu masih menguruskan zakat, masih boleh kita melaksanakan puasa di bulan Ramadan, ya, masih menghantar rakyat kita ni pergi menunaikan haji, wajib kita taat. Tak boleh kita menentang mereka, tak boleh kita menjatuhkan. Lah sekarang banyak pemimpin yang rasuah bagaimana? Itu. Kita kalau rasuah, kita tengok apakah mereka masih berpegang dengan Al-Quran hadis, Al-Quran sunnah. Ya. Kalau dah buat perkara-perkara mungkarat seperti itu, berarti ya sudah tak berpegang teguh dengan Al-Quran dan sunnah. Kalau golongan seperti ini, kita boleh, ya, ambil tindakan. Tapi tak boleh berontak, tak boleh, ya, buat demo kerana akan merusakkan, ya, akan menghancurkan sebuah negara. Jadi kita serahkan kepada, ya, pihak yang berkuasa, ya, pihak undang-undang. Jangan kita yang bertindak. Ini nanti akan jadilah seperti di Timur Tengah, ya. Bagilah pihak berkuasa yang menguruskan. Ya, kalau misalnya masih tak diuruskan, kita kan masih ada peluang, ya, 5 tahun sekali. Besok, ya, jangan dipilih lah. Ya, jangan pilih dia lagi. Ini. Ya, supaya pesan Nabi tadi, supaya perpaduan itu, ya, wujud dalam diri umat Islam. Begitu juga pesan dari Allah Subhanahu Wa Taala yang Allah sabdakan, yang Allah firmankan di dalam surah Ali Imran ayat ke-28. Ya, ini perlu kita ingat, ya. Pegang ini. Ini pesan Allah. Ya, kalau dah dari Allah, wajib untuk kita taat. Ya, jangan ikut perasaan kita, jangan. Walaupun bertentangan dengan perasaan kita, tetap kita dahulukan apa yang Allah katakan. Ya, la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin wa may yaf'al dzalika falaysa minallahi fi syai'in illa an tattaqu minhum tuqah. Ya, ini yang Allah firmankan. Jadi janganlah mengambil, ya, janganlah orang-orang yang beriman mengambil atau memilih orang-orang kafir sebagai pemimpin. Ya, selain daripada orang-orang yang beriman. Tak boleh kita memilih pemimpin kafir. Ini pesan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, walaupun baik sekalipun mereka, tak boleh kita pilih dia sebagai pemimpin orang-orang yang beriman. Tak boleh. Kalau masih ada orang yang beriman lain, pilih yang beriman. Walaupun mungkin lain partinya, lain benderanya, tapi oleh kerana dia Islam beriman, wajib pilih dia. Kerana apa? Allah mengancam. Ya, Allah ancam. Ayat seterusnya, wa may yaf'al dzalika falaysa minallahi fi syai'. Ya, barang siapa yang buat juga, ya, buat maksudnya pilih pemimpin kafir, ya, maka lepas daripada pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah lepas tangan. Ya, tak akan dapat bantuan lagi daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang berlaku di Iraq, berlaku di Libya, ya.
Kita tahu pemimpin-pemimpin yang mereka itu dulu ya makmur negaranya, ya negara-negara Islam itu megah ya gah ya, di pandangan negara-negara kafir sebab pemimpinnya itu berwibawa seperti Saddam Hussein, ya seperti Muammar Gaddafi. Ya, ini rakyatnya makmur, betul tak? Rakyat makmur. Oleh kerana ya ini strategi orang-orang Barat ingin menjatuhkan mereka, ya akhirnya rakyatnya diprovokasi. Wah ini pemimpin kamu ini diktator, ya zalim dan sebagainya. Ini dia lihat Saddam Hussein membunuh suku Kurdi. Sebabnya ada tujuan dia. Ya memerangi suku Kurdi sebab suku Kurdi ni Syiah. Ya, sudah pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau jumpa kaum Rafidah ni bunuh aja. Kerana dia yang merusak ni. Ya, kaum-kaum yang suku-suku yang merusak. Ini seperti dulu Hitler. Ya, Hitler kenapa dia bunuh orang-orang Yahudi? Dia pun pesan. Ya, aku tak bunuh semua supaya kalian semua lihat siapa dia Yahudi. Ini ya, pesannya Hitler tu seperti itu. Ya. Akhirnya setelah digulingkan Saddam Hussein, ingatnya makin maju Iraq, ternyata makin mundur, rakyatnya sengsara. Begitu juga Libya, ya, yang kawin, ya baru kawin dibagi rumah, yang bujang yang belum bekerja dibagi gaji, ya pendidikan free, kemudian hospital, ya free, ibu mengandung, ibu melahirkan dapat apa pampasan apa-apalah ya, dapat bantuan. Bayangkan setelah dijatuhkan ya sebab provokasi orang-orang Barat, rakyatnya sekarang ya susah. Ini makanya jangan dengar orang-orang kafir. Ya, tetap dengan orang-orang yang beriman, tapi syaratnya yang masih berpegang dengan Quran dan Sunnah serta ya sunnah-sunnah para khulafaur rasyidin. Itu yang penting. Ya kalau yang sudah melakukan maksiat, yang suka apa kelab malam itu, walaupun dia Islam sekalipun ya jangan kita pegang, ya jangan kita pilih dia. Ini tetap. Kerana apa? Ya, ilatnya, alasannya kenapa kita wajib pilih orang yang beriman. Kerana ketika Islam nanti dihina, dicaci maki, kemudian Islam dijatuhkan, hak-hak istimewanya ditarik sikit demi sedikit, yang akan mempertahankan adalah orang-orang Islam dan pemimpin-pemimpin Islam. Pemimpin orang-orang kafir tidak akan mempertahankan agama Islam, malah mereka senang. Ya, sebab hadis seterusnya itu ada. Orang Islam itu ramai, tetapi kenapa di hati orang kafir tidak ada perasaan gerun lagi kepada orang Islam? Seperti zaman khalifah yang dulu. Ya, zaman Raja siapa? Sultan Al-Fatih, zaman Sultan Salahuddin Al-Ayyubi, orang-orang kafir gentar. Tapi kenapa zaman sekarang orang kafir tak ada perasaan gentar kepada orang Islam? Ini. Ya, sebab orang Islam itu sendiri tidak menjalankan kehidupan Islam. Ini ya, makanya mereka tak takut. Malah mereka bersatu untuk menjatuhkan Islam. Ya, ini. Baru-baru ini terjadi kes penghinaan Islam misalnya di kelab lawak itu. Yang memperjuangkan siapa? Ya, yang mempertahankan agama Islam, NGO Islam, pemimpin-pemimpin Islam. Kalau yang kafir ada tak? Ya, membela. Tak ada. Malah membela pelaku, ya, membayarkan duit jaminan. Ya, bayangkan mereka malah bantu lepaskan. Bukan malah memberi pendidikan, pengajaran kepada mereka, tidak. Ini ya, jadi kita jangan tertipu. Baiknya orang kafir ini hati-hati. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, kata Allah. Sesungguhnya orang-orang kafir itu sama saja. Baik dia diingatkan atau tak diingatkan, mereka tak beriman kepada Allah dan Rasulnya. Ini sama semua. Walaupun dalam pandangan kita baik, hati-hati. Jangan jadikan pemimpin, jangan jadikan teman akrab. Kawan boleh. Ya, jangan jadikan teman dekat. Ini itu pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, berpegang teguh kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kepada sunnah-sunnah khulafaur rasyidin al-mahdiyyin, yaitu sahabat Abu Bakar, Umar Al-Khattab, Utsman bin Affan dan Ali karamallahu wajhah radhiyallahu anhum. Yang mana mereka telah mendapat petunjuk daripada Allah Ta'ala, yaitu berpegang kepada akidah yang benar dan amalan ahli sunnah wal jamaah. Di mana
hanya penganut fahaman ini sahaja yang mendapat jaminan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selamat daripada api neraka dan yang akan beruntung mendapatkan syurga pada hari kiamat nanti. Jadi peganglah sunnah-sunnah Nabi sekiranya nanti kalian semua berhadapan dengan perselisihan yang banyak. Kembali kepada sunnah Nabi dan sunnah Khulafaur Rasyidin. Kerana mereka ini adalah orang-orang yang menjalankan syariat yang benar dan juga mereka mengamalkan amalan ahli sunnah wal jamaah. Kerana Nabi SAW pernah bersabda, orang Nasrani, orang Yahudi akan berpecah menjadi 71 atau 72 firqah golongan. Dan umatku, kata Nabi, akan berpecah menjadi 73 golongan. Salah satu yang 72 sesat, yang satu selamat masuk surga, iaitu ahli sunnah wal jamaah. Kena tahu yang bagaimana ahli sunnah wal jamaah dan yang mana bukan ahli sunnah wal jamaah. Kerana semua golongan mengakuinya ahli sunnah wal jamaah. Makanya nak tahu, belajar dengan guru yang mursyid, yang dapat menunjukkan kebenaran. Jangan nampak di YouTube dia ikut je. Yang penting pakai kopiah, pakai songkok, pakai serban, ada janggut, asal-asal ikut je. Jadi lama-lama kadang-kadang terbawa arus, sikit-sikit jadi bid'ah, sikit-sikit tak boleh. Ini Nabi tak buat. Ini yang takut Makanya poin yang keempat, menjauhi perkara-perkara bid'ah, iaitu perkara-perkara baru. Oleh kerana waktu tidak mencukupi, insya-Allah kalau ada waktu yang lain kita jumpa lagi, saya akan sambung masalah poin yang keempat ini kerana perlu penjelasan yang benar supaya kita tak keliru dalam memahami arti bid'ah. Selama ini kita tahu bid'ah itu perkara baru, padahal bid'ah itu bukan hukum. Nanti kalau ada umur panjang kita jumpa lagi, insya-Allah. Kurang lebihnya saya mohon maaf di atas segala kekurangan. Mudah-mudahan kita termasuk umat Nabi yang berpegang dengan pesan-pesannya supaya kita selamat hidup di akhir zaman ini. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Kurang lebihnya saya mohon maaf di atas segala kekurangan. Ada umur panjang kita jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.